Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ein ruhiges Hallo in unruhigen Tieden. Wenn man allens dat, wat in'n Moment so passeert, in ein Rekenmaschien ingeven kunn, tosammentellt un an Enn denn op Ergebnis drückt, denn kummt dor wohrschiens Error rut. Error, also noch nich Terror. So wiet is denn doch noch nich, aver villicht ok noch nich mehr ganz so wiet dorvun weg. Vice-Präsident Wanze is eerstmal na München schickt worrn. Egentlich müss he je Weiß-nix-Präsident heten, stellt sik dorhen un smitt mit Stenen ut ein Glashuus. So, un wenn man uns schöne Eerdkugel hier nu ok mal as Glashuus beteken will, denn warrt dat wohrschiens in de nächsten 4 Johr glücken, in Trump-Manier hier temlichen Schaden antorichten. Un he verköfft dat as Erfolg. De Amerikaner, de warrt dat eerst marken, wenn dat to laat is. China un Russland, de hebbt länger as 4 Johr Tiet. De beiden Länner, de hebbt sik dat ok schon genau torechtleggt, wie se mit Trump ümgahn mööt. Firma Trump, anners kann man dat dor dröven jo egentlich gor nich mehr beteken, warrt sik de Taschen vullsteken. Un wenn em dat denn noch glückt, in de Ukraine einen Waffenstillstand to verhanneln, einen Waffenstillstand, also keinen Freden, denn kriggt he wohrschiens noch den Fredensnobelpries. Ik gratuleer al mal. Nächsten Sünndag sünd je nu Wahlen bi uns in Düütschland. Ganz wichtig, dat ji dor ok alle henloopt. Dat gifft twee Mööglichkeiten. Entweder dat warrt beter oder dat warrt slechter. Un Karneval is jo ok noch. Nu sünd sik de Fachlüüd nich ganz enig, of dat goot is, to Karnevalstiet 'ne Bunnsdagswahl aftoholen. Op de annern Siet, ganz ahn Karneval is dat jo ok kuum noch uttoholen. Nadem Trump Grönland köpen will, wüllt de Dänen nu Kalifornien köpen. Dat is zwar bloots Satire, aver meist 250.000 Dänen, de hebbt al ünnerschreven. Trump wedderüm, de will den Golf von Mexiko in Golf von Amerika ümbenennen. Dor hett aver eerst bloots eine ünnerschreven. Aver dat is na Trump siene Fantasien al de Mehrheit. Besinnt ji jo noch an letztes Johr? Karl-May-Festspele, 35 Komparsen hebbt fehlt. Düt Johr fehlt wedder 12 Komparsen. Reiterkomparsen. Man mutt 18 ween, man mutt von Mai bet September Tiet hebben, sik goot mit Peer utkennen un ok rieden können, ok so middenmang twischen de Tokiekers. Villicht schull man de Military- un Vielsietigkeitsmannschaft engageren. Also Olympia is je ok nich, un dat sünd Fachlüüd. Un wi bruukt je ollige Karl-May-Festspele, wenn wi schon villicht keine ollige Regierung hebbt, denn aver op alle Fälle ollige Karl-May-Festspele. Dat mutt uns rutrieten. So, leve Lüüd, nu kummt Helmut. Helmut, röög di mal. Moin, hier bün ik wedder, joon Helmut. Passt mal op. Klimaschonend, klimaneutral, klimafründlich, klimabewusst, Klimaschutz, Klimawannel un wer weit wat noch. Nich to vergeten Klimaanlaag, dat is jo ok 'ne feine Saak, aver dor gifft ok al annere Menungen. Man kann dat mit so'n Oberbegriff tosamenfaten: nachhaltig. Op Plattdüütsch: naholig. Is dat wohrhaftig naholig? Doran mutt sik hüüt alls meten laten. So, un wenn dat mal ganz wat Besonneres is, denn kannst du dormit sogor einen Pries gewinnen, den Naholigkeitspries. So, un dat Krankenhuus, wo ik geboren bün, dat is kort dorvör, düssen Naholigkeitspries to gewinnen. Denn dat Krankenhuus gifft dat gor nich mehr. Also nich mehr as Krankenhuus. Dat is nu en Senioren- un Pflegeheim. Ja, johrgangsmäßig warrt de Lüüd dor nu wedder trüchropen. Ik meen, Nahollige gaht dat ja woll kuum. De Ünnerlagen, de sünd ja ok noch all in't Archiv. Anfang un Enn loopt wedder tohoop. Un dat is doch nu mal wirklich nahollig. Dor slutt sik de Kreis. Du hest dat Krankenhuus in en Windel verlaten un mit en Windel warrst du dor nu wedder opnahmen. Du musst bloots nawiesen, dat du twischendör mal 'ne Tiet lang stuvenrein ween büst. Eenzel-, Tweibett-, Mehrbettzimmer, bet hen to Ünnerbringung in Slaapsaal, Duschen un Waschen, 'ne ganz moderne Saak, so wie bi de Autowaschanlagen, twee Rundbösten un du dor twischen, Rollator un Rullstohl stabil, op Wunsch noch mit Ünnerbodenwäsch un Felgenreinigung, also för den Rullstohl, achteran afputzen un dröögföhnen, dat Waschwater, dat warrt opbereit, also ok dor slutt sik de Kreis, un de, de noch so'n beten mobil sünd, de warrt inbunnen in de Arbeitsaflööp vun dat Heim, also Köök un Kantine, Putztrupp, Wäscherei, Gymnastik, Singen un hier Theatergrupp, dor warrt vör allen Dingen ok dat fehlende Personal mit spoort. Sülvstversorgung, dat is dat Stichwoort. Un dat Allerbeste to'n Geburtsdag: Party in'n Kreissaal. Dor köönt wi uns alle op freien. Tschüss, Helmut. Oha, Helmut. Na, dor mag ik noch gor nich so recht över nadenken. Letzte Meldung hüüt: Sport. Dat fallt hüüt mal ut. Wi hebbt nämlich al so'n beten övertrocken un veel passeert is jo ok sowieso nich. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Maakt dat gaut. Nächstes Mal hebbt wi villicht noch nich mal 'ne Regierung, aver dat schall mi nich stören. Ik laat wedder von mi hören. Ik bün Jürgen Müller.